Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания 2014 сыл бастыҥ ырыаларыгар Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэни туттарар. Билигин куоластааһын салҕанар, бастыҥнар ааттара тохсунньу сэттис күнүгэр Саха циркэтигэр биллиэҕэ. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Алтынньы ыйтан саҕалаан Саха радиотын долгунугар бастыҥ ырыаҕа СМС куоластааһын саҕаламмыта. Ый ахсын уон хит буолбут ырыаттан истээччилэр биэс бастыҥын талаллар. Тохсунньу сэттэ күнүгэр ыытыллар түмүктүүр тэрээһиҥҥэ финалга киирбит 15 уһулуччу чаҕылхай ырыа ааты биллиэхтээх. Ол 15 ырыаттан биһиги бу талан ыламмыт тохсунньу сэттис күнүгэр бу хит-парадка Үрдэл национальнай бириэмийэҕэ киирэллэр. Уонна бастыҥ автордар, автордар бары баар буолаллар. Аранжировщиктар бу ырыа эйгэтигэр сыһыаннаах дьону биһиги наҕараадалыыбыт, бириэмийэ туттарабыт. Маны тэҥэ Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания бэйэтин премиятын туттарыа. Бу күҥҥэ 11 номинант аата билиннэ. Билигин үһүс түһүмэх кыайыылаахтарыгар куоластааһын салҕанар. Бу бириэмийэҕэ куоластааһыныгар биллэр ырыаһыттары эрэ буолбакка, саҥа саҕалаан эрэр толорооччулар эдэр ырыаһыттар эмиэ кытта сылдьаллара сөп. Кинилэргэ бу сценаҕа тахсалларыгар, радиоҕа иһиллэллэригэр саҥа үктэл, саҥа хардыы буолар. Атын бириэмийэлэртэн үрдэл уратыта диэн бу бүтүн норуот куоластааһына. Ол эбэтэр сөбүлүүр ырыаҕа Саха сирин бары муннугуттан куолас киирэр. Онон чахчы да премия национальнай ааты сүгэр. Бастакы түһүмэххэ бастыҥнар ааттарыгар киирбит эстрада ырыаһыта Алена Яковлева бу күҥҥэ бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьар. Ырыаһыт эйигинниин дьоллоохпун диэн ырыаны сүгүрүйээччилэригэр бу күн хаһан да буоларын курдук тыыннаах куолаһынан толорорго сананар. Тоҕо диэтэргэ артыыс дьиннээхтик ыллыы турдаҕына кини туох баар дууһатын, энергиятын барытын ырыатыгар биэрэр. Онно ол куолаһынан таһаарар, ол энергиятын болаана истээччи ылар бээтигэр, онно төптөрү ол энергиятын астыммыт энергиятын төптөрү артыыска биэрэр. Ой, конечно, ынырык долгуйа сылдьабын. Номербутун туруоруохпутун наада үчүгэйдик. Дьэ ол режиссурабыт буоллаҕына, мин номер, номерым режиссурата буоллаҕына сюрпризтаах. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн Ороһуоспа күн ыалдьыттары кыһыл дорожка, чаҕылхай сулустары кытары хаартыскаҕа түһүү, онтон да атын бэлиэ түгэннэр күүтэллэр. Саха сирэ бүттүүнэ куоластаабыт Саха сирин бастыҥ үрдэл бириэмийэтин туттарыы үөрүүлээх тэрээһинэ тохсунньу сэттэ күнүгэр күнүстүөт уонна киэһэ сэттэ чаастан Государственнай циркэ киэҥ уораҕайыгар ыытыллыа. Александра Хлопкова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа.